nor yie mbuo yaac aengx mbenc jienv mingh saa lomc, mingh lorz nyanc lorz hopv. Hiuv duqv gorngv ih hnyangx yie mbuo duqv njaih nyei fai, janx bun zoqc haic, bun 350 dauh njaih hnangv. Wuov taux ziangh hoc mingh saa lomc nor, guaih mbenc jienv mingh saa mangc gaax duqv njaih nyei fai mv duqv. Mienh muoz caux jienv mbuo mingh oc. Gorngv mv duqv njaih nor yaac tov mienh muoz mbuo lomh nzoih guangc zuiz bun, mv baac ih hnyangx laaix zuqc janx bun njaih zoqc daaih, mv hiuv duqv gorngv yie mbuo haih duqv nyei fai mv duqv. Maaih deix mingh ndaangc aqv, gorngv se mv gaengh buatc maaih njaih, mv gaengh haiz janx buonv yietc dauh njaih nor, mv baac mbuo se la'guaih saa jienv mingh mangc gaax, wuov se haih buatc njaih fai mv buatc oc. Yie mbuo lamh cuotv jauv aqv, norm ziangh hoc aqv. Yie mbuo mingh naaiv nziex niouv cie mingh biaa norm ziangh hoc mv bei cingx daaih taux wuov jiex buonv njaih nyei dorngx. Ih hnyangx wuov mbuo zuqc yangh ganh bung jauv wuov, dongh yietc gau mbuo loc mingh wuov bung jauv wuov, maaih deix mienh mingh ndaangc, doic mingh ndaangc, heuc daaih mbuox gorngv se janx zorc jauv cenv waaic nzengc liuz mv haih mingh. Mingh liuz nduoh mong mv baac mv gaengh taux nor, yie mbuo yangh ganh bung nor, yie mbuo yangh ganh bung aengx gauh go deix orqc. Mv baac se daaih ga'siepv deix ninh mbuo, wuov janx zorc jauv, janx zorc jauv dongh nor gengh wuov jauv yaac faix, ninh mbuo cenv daaih yaac wuov jauv waaic nzengc orqc, mv benx mingh nor. Yie mbuo ih hnoi cuotv jauv mingh saa lomc loh, mingh buonv njaih loh. Maaih deix zungv mingh taux jiex nzengc loh, mbuo doic aqv. Maaih deix nor mingh a'hnoi mingh taux jiex, weic jienv jiex camp jienv aqv. Yie mbuo ih hnoi ga'jang mingh. Hnoi naaiv วันที่ 11 orqc, 10 orqc, เดือน 8 วันที่ Saa lomc nyei jauv oc. Naaiv aqv, ih hitv se buatc wuov lungh hlorngx mi'aqv, mv duqv mbiungc aqv. Mv baac mv gaengh taux oc. Niouv cie daaih duqv mbu'ziex norm ziangh hoc nyei, m'zing mbuo 12 norm lengh cuotv jauv. Ih zanc naaiv biei norm aqv. Hiuv duqv biei norm ziangh hoc aqv. Lamh deix biei norm ziangh hoc aqv. Zuqc wuov aengx wuov nqa'haav nqaang tor jienv trailer daaih mv nangc haaix mingh siepv nor, gauh donx deix. Taux jiex buonv njaih se daaih lemx go juqv siec hietc norm ziangh hoc lorqc. Taux wuov saa lomc jauv-caax loh, mienh muoz, yaac naaiv mingh oc. Wuov Highway 8 naaiv, ninh naaiv liuz naaiv, mbuo yangh ndiev bung daaih naaiv, mbuo zuqc right turn, mv baac yie mbuo jiex ndaangc deix mingh dapv liuz youh, yie mbuo da'nqaang daaih nor zuqc left turn. Naaiv mingh nor mv maaih ndongc haaix lauh. Taux wuov bun njiec dorngx naaiv mingh jomc diuh jauv naaiv 135 mile. Camv huaav diuh nyei aqv. Highway 4 nyei aqv. Taux Saa Lomc nyei jauv daaih loh, mienh muoz. Saa Lomc nyei jauv se hnangv naaiv oc. Mv baac ih hnyangx mv douc nor, buatc jauv nongx nyei. Mangc gaax, hitv deix dangh taux jiex douc mangc gaax hnangv haaix nor. Mv douc nor se buatc jauv nongx nyei. Yie mbuo buonv duqv njaih daaih loh, yie mbuo mingh nyiex njaih loh nzunc naaiv. O, naaiv gengh zeiz lorqc, ba'hnyangx yie biuv dongh naaiv ni. Yie ba'hnyangx biuv jauv jauv daaih liuz, ih hnyangx aengx daaih yangh ni. Jangx ninh buonv duqv njaih yiem haav, yie mbuo ih zanc kuv jangx mingh go nyei oc. Mingh gaax ndongc haaix lauh se daaih taux. Yie mbuo i dauh nqa'haav wuov nor mingh aqv. Naaiv buonv njaih nyei lomc naaiv hnangv nor oc. Jauv naaiv hnangv naaiv ni. Maaih deix jauv-lui ga'ndiev, mbuo daaih kuv jangx nor njaih yangh liuz daaih mienh yangh. Mangc jienv wuov zeiv mingh aqv. Zeiv qiex haaix nyei, zeiv yiem ndiev bung loh. Ngau aeqv, ngau jienv mingh bung. Mbuo mv dorh zeiv daaih an niaa nzunc naaiv. Mv baac hitv naaiv se nziouv nyei. Dangh daaih hungx jienv cie faaux duqv. O, fitv daic yie meih. Taux yie mbuo mingh nyiex njaih loh. Aav dangh mingh taux ndiev maengx mangc gaax zuqc jiex ndoqv nyei. Zuqc jiex ndoqv nyei nor. Mangc gaax. Ninh mingh ndaangc ga'sie mv ndo ndongc haaix, dauh cang deix cing-mborqc hnangv nor. Mangc gaax yie mbuo mingh mangc gaax lorz duqv buatc norm dorngx fai. Meih mingh dorngc jauv nyei saah? Yiem naaiv mborqv. Ninh naaiv maaih jauv jauv nyei niaa. Mv buatc zeiv nzengc aqv, zeiv jaax haaix nzengc aqv. Naaiv ninh ba'laqc fih hnangv haic. Mbuo zuqc zorqv zeiv daaih mbiuv jienv naaiv, ba'hnyangx mbuo zorqv zeiv mbiuv jienv. Ih hnyangx buatc maaih deix nyei mv baac ndutv nzengc aqv. Ndutv deix mi'aqv. Jiex bung njang naaiv. Jiex bung njang liuz mbuo yietv cuotv deix miev lomc liuz mbuo yangh wuov njang nyei dorngx mingh gauh kuh mingh. Kaux bangc zuqv jienv nyungc la'homz zeiz nor maiv siaa wuov naaiv. Gauh dapc jienv heqc ningx nor maiv haih daaih wuov naaiv. Cix wuov gorngv se buatc njaih liuz daaih lorz heqc ningx dapc jienv daaih maanc daaih nor, maiv siaa wuov daaih heqc ningx nor. Maiv qaqv saah? Mau nyei aqv. Maanc daaih maiv qaqv. Da'miev ndiev zuqc king ndau aqv. O, mbuo yiem huaav cie daaih taux naaiv 13 นาที hnangv naaiv mv baac siepv mi'aqv lorqc. Uix, uix. Naaiv ndau yaac mv benx yangh ndongc haaix. Meih buatc mbong mbong wuov, maiv yietv caaiv mapv ga'ndiev nyei aqv. Mingh haaix yaac mv hiuv loh naaiv. La'guaih mingh hnangv naaiv. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv, dapc heh dapc maanc zoux fioux zoih nor, yiem biauv zuov jienv hnangv nor. Yiem naaiv naaiv maiv zeiz hnangv naaic oc. Dapc heh dapc maanc zuqc bieqc lomc oc. Yaac, o, kaux bangc wuov, wuov nauz dorh jienv ninh nyei fa'lekv nyei, yie zungv maaih ga'sie daaih jiex daaih buov ga'naaiv congx gaeng. Kouv se hietv kuonx nor dangh naaiv. Maiv qaqv mau nor yie se nyiex mv duqv. Deix haih nyiex mv duqv. O, naaiv baac se haiz kei nyei lorz kuh daaih nyei lorqc naaiv. Wuov zanc mbuo zouv nyiex ziex nzunc zungv gauh kouv naaiv, dorngx zungv gauh mv benx mingh. Ih zanc naaiv go deix hnangv lorqc, gengh daaih nor kuh daaih nyei lorqc. Blueberry yaac mingh maaih. Blueberry ก็มี. Ninh mbuo gorngv mbuo kouv jangx nqaai nor zuqc nyanc nyungc biouv liuz nor, zoux bun mbuo gauh henv mbuo jangx nqaai nor naaiv. Liuz mbuo buatc nor, zuqc gaetv daaih nyanc dangh. Kouv nor zuqc gaetv deix daaih nyanc oc. Hnangv nor naaiv, maaih camv niaa. Ih hnyangx naaiv biouv mv gitv niaa naaiv. Hnangv nor naaiv, gorngv kouv nor mbuo zuqc nyanc deix naaiv, zoux bun mbuo henv. Gaeqv mbuo naaiv norm hnangv. Nyanc liuz mangc gaax henv deix nyei fai mv henv oc. Haiz kuonx nyei, mau nyei. Hov naaiv, yiem haaix? Nyei, ginv gau ndortv nzengc aqv. Ok, nyanc oc. Nyanc liuz mangc gaax oc. Gan nyei oc, gamh sui, gamh sui. Gamh sui, gamh sui deix. Haaix dauh mienh muoz haaix dauh nyanc naaiv daaih gaeqv oc. Yie mbuo gaeqv daaih yaac bun taux. Biouv mv gitv lorqc ih hnyangx naaiv. Mv zeiz lorz zuqc ninh gitv nyei dorngx fai hnangv nor hnangv. M'ganh zanc ninh lui kuangx jienv, maaih lui hmaiv guv jieqv nyei, mangc daaih mangc duqv hiuv aqv. Gorngv youz jiex naaiv mangc gaax yie haiz mv buatc niaa. Wuov naaiv buatc yie norm dorngx lauh haic niaa wuov naaiv. Naaiv ninh hnangv nor naaiv. Ninh caaiv naaiv ninh, ninh hietv caaiv naaiv ninh hnangv naaiv ninh. Naaiv ga'bangc mbuo zuqc dapc jienv nyungc, duqv jienv nyungc la'haux. Wuom mv bieqc naaiv, zeiz nor mbuo mv dapc naaiv nor, mv haih daaih wuov naaiv. Caaiv ninh tetv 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 buatc ninh hnangv nor, buatc yie caaiv wuom, mbuo zorpc muoqv gu'nyuoz mienh wuom cuotv daaih. Maaih deix biangh naaiv mangc gaax. Taux wuom oc, caaiv seix mangc gaax, caaiv muotv ndo nor se duqv mingh oc. Nqaai dien. Mv baac zuqc caaiv mangc gaax ninh mv haih muotv mbuo mborqv. Daaih caaiv nyiex jienv orv muotv ga'ndiev mi'aqv. Naaiv ndie baengh gorx daaih lorqc naaiv, baengh gorx maaih wuom daaih hnangv nor. Naaiv benx deix njaangh naaiv. Mbuo taux yiem daaih dorngx hnangv lorqc, mv taux douc lorqc. Yiem ndau cuotv maengx. Ganh dauh gux maah, ninh baac henv nyei lorqc. Mv la'kuqv lorqc, dorh jienv uv nauz zuqc nyiex jienv mingh ndaangc aqv. Oc. Mv la'kuqv lorqc, uv nauz nyiex jienv mingh aqv. Taux loh. Wuov, taux ndau mangc jienv yie ndau mv baac Maiv qaqv mingh loh yie. Ga'daaih nyiex yie loh yie maiv qaqv. Gorngv aac, yie mbuo yiem huaav daaih naaiv 40 นาที wuov taux naaiv deix mbuo siepv nyei henv nyei. Auv, meih se meih, yie mbuo se yie mbuo mbuo. Naaiv dongh dauh naaiv, ninh daaih ndaangc buonv liuz yie naaiv, bueix jienv naaiv caux njaih, bueix jienv naaiv zuov yie mbuo nyei. Haaix? Yaac naaiv hlo nyei. Daaih gauh hlo. Ndongc naaiv jangx kuv lorqc, baac hlo sung kuv lorqc. Yaac naaiv jangx mangc, yie huaav mangc daaih baac hlo nyei. Yuoqv ga'daic. Mienh muoz aac, jangx guonv nyei ziangh hoc yaac mv duqv kungx ziux oc, camera mv caux yie yiem. Camera yiem huaav cie. Bouh jiez sin daaih. Naaiv yie ziux hnangv lorqc. Mv torngv lorqc. Naaiv yie ziux jaiv deix mbuo nongc nor mbuo yietv nqaapv benx. Deix mbuo mangc jienv mingh mbuo buatc norm dorngx yaauc nor, taaih yaauc mbuo yietv nqaapv duqv nyei wuov. Zoux nzueic daaih. Daaih gau zorqv lui siouv jaiv guangc nzengc laaix, daaih ninh mbuo zorqv liemh mv yiemc jaiv loh naaiv. Naaiv, njiec hnangv nor ni. Haiz buonv zuqc haaix norm dorngx? Buonv zuqc bung, dongh wuov bung. Hnangv nor nor, o, gu'nyuoz huv nzengc naaiv. Wuov nor njiec nqaiv mv benx naaiv saah. Mbuo mv zuqc zouv saah, wuov nor mbuo zuqc zorqv daaih jaiv mbuox duqv. Biei dauh mbuo mv baac gaux nyiex nyei. O, norm dorngx kuh paaix gauh lorqc, yaauc gauh lorqc naaiv. Yie daaih baac baac ginv jienv dorngx kuh paaix dorngx buonv. Hnangv nor nor. Ninh buonv daaih yiem qiex maengx lorqc, janx ga'sie ninh mbuo buonv naaiv liuz binc hnangv oix caux janx nzaeng. Yiem huaav naaic ninh, huaav huaav naaic, yie buonv king ninh guaih ndiuh norm congx liuz, faaux mingh ga'sie njaih king norm dorngx ninh, faaux mingh taux buonv congx njaih. Nyei ninh naaic siepv yaac mingh taux njaih naaic nyei, ninh yiem huaav naaic go. Yie yiem wuov ndiev njang buonv nyei, ninh yiem huaav naaic se buonv liuz yie aengx daaih, ninh aengx yiem huaav daaih, daaih yie taux naaiv ndaangc aqv, ninh ziouc duqv taux wuov. Yie taux naaiv gorngv dauh king naaiv yaac, yie yaac buonv dauh king wuov, ninh gorngv daaih naaic ninh buonv. Taux mingh guai youh youh jienv taux buatc la'guaih buonv norm congx nqaai, ninh jaav daic aqv. It's okay, bun nqoi nyanc. Tin-Hungh zeix daaih bun nqoi yietc zungv nyanc. Yietc dauh nyanc deix. Benx haaix nyungc lorqc. Aav dangh mbuo aengx buatc, aav dangh Tin-Hungh aengx bun mbuo aengx gauh duqv hlo deix. Duqv fatv deix mv zuqc nyiex kouv. Naaiv go haic, Tin-Hungh gorngv go haic, naaiv i dauh naaiv mbuo ganh nyiex naaiv kouv haic, noic duqv cuotv huaav yie mbuo biei dauh hnangv naaiv. Mbuo biei dauh naaiv nyiex duqv mv dauh hnangv lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh loh, bun duqv njaih daaih. Yie mbuo ih hnoi se, ih hnoi se duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, laengz zingh Tin-Hungh camv-camv. Tov Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei camp nyei, bun mbuo yietc zungv dangh mbuo duqv oc. Hnangv nor oc, daaih yie mbuo paaix dangh njaih. Paaix ziangx njaih mv loh, nzuonx loh yie mbuo. Nyiex jienv njaih nzuonx loh. Faaux loh. Yietc dauh yietc buix, haiz gaux nyiex oc. Naaiv mbuo buonv njaih dorngx hnangv nor oc. Naaiv ndau bun mangc gaax ndau deix, ndau deix janx. Hniev nyei meih. Mienh muoz aac, nyiex njaih se mv zeiz heuc, hniev nyei oc. Nyiex yaac go youz naaiv, mangc daaih nziex i mai jauv saah. Mai lengh lorz i mai nyei dorngx lorqc. Yie mbuo cie naaic yiem huaav zorng wuov oc. Mangc duqv mv buatc cie, huaav zorng guaix wuov. Mv buatc uv qaqv mi'aqv. Uv mingh dorngx dorngx maiv zeiz. Ih hnoi เดือน 8 วันที่ 11, ninh mbuo koi njaih da'nyeic hnoi, buonv duqv daqc. Se maaih i norm taeng, mv gaengh buonv. Njang hnoi ih hnoi nziaauc aqv. Njang hnoi daaih buonv. Faaux mingh zoux nyanc lo haaix, nyanc donx kuv kuv nyei. Naaiv daaih hnangv nor hnangv oc mbuo, Alaska, saa lomc nyei dorngx, buonv njaih dorngx, maiv maaih ndiangx lorqc. Uv aac, jaax haaix mi'aqv, meih mingh dorngx jauv meih saah? Mingh gauh mau nyei zeiz. Mingh gauh maiv qaqv mingh, saah ninh qaqv mingh maengx mingh hlang. Haaix laaiv zungv dorngx meih aqv. Meih mv zeiz mingh dorngx saah? Mbuo mangc gaax gorngv, meih gorngv nza'heix juangv haic. Zoux gau yuoqv nzengc. Naaiv laaix zuqc jiex ndoqv. Gorngv zuqc jiex ndoqv naaiv liemh naaiv ziouc wuom hoz duqv jaiv guangc aqv. Meih nyatv ziec jangx meih nyatv daaih meih heix hlang. Ninh mv buix naaiv se nziex lengv gouv. Luoqc cietv ziepc mv bei, luoqc cietv ziepc paauh mv bei naaiv. Jiex deix mv bung oc wuov aac. Maiv haiz lorqc ninh. Maux nyei. Wuov aac, jiex deix mv bung oc, meih mingh dorngx haaix bung naaic gouv haic. Haaix bung gouv haic. Naaiv buatc hnangv naaiv, naaiv kungx wuom hnangv oc. Naaiv wuom maiv zipv zorqv deix. Faaux oc. Deix jangx horpc oc, yangh naaiv. Mingh maah. Uv ndaam mi'aqv. Yietc biei ndaam nor ninh ndaam duqv mingh mi'aqv. Mienh muoz aac, yaac nyei jienv njaih. Manc-manc mingh. Naaiv ga'ndiev yaac kungx wuom hnangv. Mbiei lomc naaiv. Mingh duqv siepv. Buatc liuz naaiv, daaih sai mbuo buonv deix njaih oc. Daaih teix mbuo nyiex deix oc. Mienh muoz aac, nyiex njaih naaiv mv baac kouv haic oc. Mv zeiz gorngv mv kouv oc. Hae nyei oc. Zuqc hitv kuonx nyei oc. Wuov aac, daaih bun congx ninh dorh oc. Bun congx ninh dorh. O, taux ndoqv oc. O, yaac jiex naaiv ndoqv nyei. Ok. Naaiv sou lauh mv duqv. Sou lauh nor muotv jienv njiec, zuqc yangh jienv jauv yiem. Oi, ndoqv oc. Naaiv buatc hnangv naaiv mba'ndo nyei naaiv, njiec mv duqv. Yie hnamv muotv mienh nyei naaiv. Yie mangc gaax naaiv deix gen nyei ken lorqc nyei lorqc. Gorqv maaih loh. Haiz yaac. Gorqv zaux youh. Ninh mbuo, mienh muoz. Oi. Oix hitv kuonx fai? Oix hitv kuonx se hitv dangh oc. Zingh liuz. Maiv dorngx hlang hitv kuonx. Daaih zuqc yie naaiv. Mangc gaax, mangc gaax wuov, hingh maiv louh. Break time. Break time. Yeah. Can I do it one time? Woo. Yie hiuv mi'aqv gaax. Yie yiem norm deix hiuv mi'aqv nor. Dorh wuov, yie mbuo nor ga'naaiv tor i nor, mbuoqc tor i nzengc mingh nyungc dorngx naaiv. Deix njangx cin njangx deix nyei. Mbuo zorqv wuov tor gaax, tor, tor snow wuov. I norm tor mingh yaac gorngv mbiaangc nor, daaih. Hnoi daaih nzengc ni dorh jienv loh yie. Mv baac dongh naaiv oc, meih mingh zuqc jiex mbong nor, meih haih torh oc. Mbuo mv dorh laac, mbuo dapv jienv lutv laac, gorngv daaih nyungc dorngx mbuo dorh jienv daaih, i norm maiv faix mbuo dapv. Gaax wuov njaih jorngv. Go go. Mbuo daaih paaix njaih naaiv. Yiem meih buonv nor ziouc taux ih zanc naaiv duqv 3 mong aqv gaax. Dongh meih buonv njaih daic wuov taux ih zanc nor ziouc duqv 3 mong aqv. Wuov naaiv siepv maiv lorz nyei. Mv zeiz oc. Zungv jaax maac ndau 10 mong aqv. 3 mong 4 mong dorngx lorqc, yiem meih buonv njaih taux ih zanc mv gaengh taux jiex mbuo lutv ni. Ih hnamv daaih gorngv mienh nor mienh mv buonv ndongc naaiv go ih hnamv daaih. Mv zeiz, mv zeiz ga'naaiv hngongx oc. Mienh nor mv buonv. Mv zeiz ga'naaiv hngongx, mienh mv buonv ndongc naaiv go. Dongh mbuo mv guanh hnamv, dongh mbuo mv guanh nor daaih mv guanh buonv nyei ih hnamv daaih. Mangc mangc, mbuo yiem wuov lutv njiec ndau ndoqv naaic zungv buatc go gau. Yie naaiv njiec buatc go gau, meih yiem ndoqv naaic daaih mv jiex naaiv ndongc naaic buo nzunc naaic. Yiem cie naaic daaih taux buonv njaih wuov nziex go 20 lengh นาที saah, 20 นาที lorqc. Mv baac naaiv siepv mv maaih ziux jienv mingh oc, mv duqv. Naaic gorngv meih mv buatc njaih naaic, 20 นาที taux lorqc. Yiem naaic ndoqv, yiem mbuo lutv njiec ndoqv, yiem ndoqv mingh maaih buonv njaih naaic buo nzunc ndongc yiem mbuo lutv njiec ndoqv naaic. What you trying to do? Sleeping? Ih naaiv mingh nor ga'kuv mingh deix lorqc, ziangh huv zengv haic. Ih naaiv mingh deix nor ga'kuv mingh deix lorqc. Gaax cie zeiz yiem haaix go haic oc. Gaax go haic oc. Ih maaih jauv maaih yie mborqc. Yie naaic cie mingh taux njaih naaiv. Kouv nyei, kouv nyei. Kouv nyei saah, hnamv kouv. Mienh muoz ga'naaiv buonv njiec hec nyei oc. Hec oc. Mienh muoz ga'naaiv gorngv buonv njiec hec, mv zeiz hec oc. Mv hec oc. Kouv nyei mv baac mbuo daaih exercise oc. Mv daaih naaiv zoux zungv maiv dorngx exercise. Mv dorngx mingh dongh mv daaih deix naaiv lunx daaih mv daaih guenx. Laanh nor mienh zeiz gauh meih hiuv. Mv zeiz gorngv meih zoux ndortv lorqc, zoux ndortv jiex ndau baeng nyei mv baac lorqc. Ndortv nor ninh zoux ndortv, ndortv nor ninh baeng. Daaih gau kouv hitv kuonx nzengc ga'naaiv, zueiz daaih ndau nyei ngoi ngoi wuov oix klo loh. Hitv naaiv. Gaax, hitv duqv ziex nzunc kuonx mi'aqv. I nzunc aqv. Waac tuh gu nyei. Gaax, gaax cie jiex gong go. Maaih go nyei oc, maaih lauh nyei oc. Daaih taux jiex cie oc naaiv, hitv i nzunc kuonx lorqc, buo nzunc lorqc. Ok fai wuov? Aa? Aa? Naaiv jiez sin saah? Mangc gaax naaiv daaih jiez sin, ngorc ngorc nyei. Wuov, heuc jienv jiex cuotv taux loh. Wuov aac, mingh dorngx loh, fam buov. O, mingh dapv maaih nyei deix lorqc. Ndau deix nzaaux njaih, njaih mbuoqc, njaih zaangh. Mbuo nzaaux deix maiv mangc deix mv bung oc. Zoux hnyouv. Nzaaux wuov, daaih meih mbong opv daaih mbuo. Daaih meih mbong daaih opv oc. Deix naaiv wuov njaih mba'nziu, njaih muffler. Deix naaiv zuqc nzaaux deix yie daaih yie zuqc tengx deix ninh mbuo nzaaux deix naaiv dangh ninh mbuo nyanc aqv. Naaiv njaih mbietc oc. Njaih nyei mbietc naaiv. Njaih mbietc. Hello. Nor yie mbuo buonv duqv njaih daaih liuz, yie mbuo zoux nyanc loh, yie mv jiex lomc. Gaax mv daan naaiv jangx duqv nyei fai naaiv, zieqv duqv nyei fai. Naaiv, ndau wuov, jaang caux wuov, deix daaih mueic mbungv oc. Yie mbuo wuonh, duqv naaiv saeng mbungv. Maaih mv bun naaiv saeng mbungv, duqv yie aengx haqv. Ganh wuonh saeng benx i saeng aqv. Naaiv la'yuc orv naaiv. Yie mbuo aengx zoux sen opv, caux haaix nyungc aengx ziqv, samx nyungc nyei oc. Aengx duqv deix mbiungc niaa. Mienh muoz, mbuo buatc naaiv ceix mbuo nyanc njaih oc. Deix mbiungc daaih hnangv nor mv baac ok nyei lamh, gengh hlo. Deix jaang laangh. Ih hnyangx nor nziex zaih orqc. Jaang ndorn. Mangc gaax ih hnyangx maaih ziouc nor mienh muoz mbuo daaih ceix mbuo juangc jienv nyei naaiv. Buonv daaih juangc jienv taan juangc jienv yiemv orqc. Naaiv mbuo yaac maaih jienv douz-liuh nyei naaiv, mv zeiz heix longx zuiz nyei. Naaiv yie mbuo nyei kitchen. Naaiv mbuo, yie benx mingh yie zuqc dorh sen nor naaic mbuo gorngv, mv dauh zoux nyungc bei, mv dauh gin. Da'hnangv naaic saah wuov. Gaax, mv zaeng yietc zouv jienv nyei wuov. Zaeng naaiv nduov wuov. Haaix nyungc orv naaiv nyei? Moose orv. Ziangx nyei nor, bouh nor cietv ni. Ni wuov, norm mv longc niaa naaiv. Naaiv aqv. Naaiv saeng aqv. Naaiv muz naaiv deix orv jaan. Muz orv jaan orqc. Kuv dingc. Mienh muoz, mbuo dingh hnyangx daaih nor lorz jienv yie daaih oc. Mienh muoz buatc nor lorz yie fai lorz gauh duqv nyei. Daaih zieqv nongx naaiv. Maaih nqaaix. Mv deix naaiv zoux sen nyei oc. Naaiv njaih oc. Naaiv buonv daaih nyei njaih. Yie mbuo zoux sen daaih, yie mbuo dingh njiec aqv. Ih hitv naaic mbuo mingh saau aqv. Zoux nyanc aqv. Zoux daaih nyanc donx m'zing la'kuqv mv jangx nqipv mv hiuv. Fai nqipv jienv nyanc yaac mv hiuv. Dangh yie mbuo jiez gorn zoux aqv oc. Ziepc faam ni? Nyaam mbuo mangc ninh mbuo, yie mbuo zoux lai ninh mbuo zouv hnaangx. Deix gaax. Mangc gaax. Nyaam aac. Mangc gaax yie mbuo biauv. Naaiv, gorngv maaih nziaaux nor yaauc suotv loh. Maaih nziaaux nor yaauc suotv aqv. Lai, wuov nyaam zouv hnaangx daaih kuv haic oc. Liuz jienv hnaangx torngv oc nyaam aac. Hello, yie zoux sen loh, dangh ninh mbuo ziangx yie mv ziangx nor ninh mbuo hemx yie loh. Zoux dangh gorngv-tanx horpc. Daaih mbuo zuqc simv yie dorh sen loh. Yie dorh sen oc, dangh mangc gaax dorh sen daaih zoux daaih kuv nyei fai mv kuv. Ih muonz naaiv yie mbuo dingh njiec mbuo naaiv aqv, zoux nyanc zoux hopv aqv. Njiec longx njiec buoz dorh sen oc. Meih an ga'hlen naaiv ninh gauh benx naaiv. Ok. An naaiv ga'hlen naaiv, junh junh orv sopv. Mbuo zieqv duqv mbuo naaiv deix wuov, lorqc jiex wuov dauh wuov oc. Dongh wuov gox jiex wuov dauh mbuo. Mv dauh naaiv jauv ziqv daaih zoux Janx-Lauv nyei sen oc. Janx-Lauv naaiv dangh ninh mbuo oix nyanc nyei. Mangc ki wuov, koi wuov norm dongh caeng wuov. Mbuox ninh mbuo daaih an deix wuov nyungc. Mbuo naaiv sen diqv dien hnangv, ninh mbuo an daaih mbuo naaiv ga'naaiv ndaang mbuo hnangv mangc gaax naaiv. Naaiv yie mbuo yiem lomc nyei dorngx, mv baac mbuo mangc gaax naaiv, ga'naaiv se gaax mv buonc naaiv, ninh mbuo gengh gengh liepc dingc hnyouv daaih bueix naaiv lomc mbuo hnangv mangc gaax, mangc gaax. Ga'naaiv ndui ndui, wuov biauv zungv mv ndongc naaiv. Dongh mv dauh naaiv jienh haic, mv dauh naaiv. Mv dauh naaiv yietc jienh yietc mauv. Mauv nyei aqv, mauv haic mv haih buatc benx duqv nyungc ga'naaiv. Yietc mauv. Wuov nauz, naaiv maaih wuov nauz, wuov nauz bienh ga'naaiv camv douz, ih zanc deix wuov nauz nyei. Gaax camv sutv. Deix hec loh. Mangc gaax mv caeng. O, mv caeng naaiv ninh mbuo. Mv caeng, mv caeng gauh kuv huon yie. Mv caeng. Mangc gaax naaiv huon daaih huon. Mv caeng naaiv muh nyei mbungv jaan la'haic. Kuv haic, fai yaac maiv gunv seix aqv maah naaiv. Kuv haic. Yie wuonh ziangx daaih. Mv deix naaiv kiv taux nqaiv naaiv. Maiv gunv dongh gemh seix maah, jaan naaiv kuv haic. Yie mv nongc. Guangc ndiev nyei. Wuov nzunc yie maaih biauv. O, lamh deix ziangx loh mbuo. Mangc jaan, mangc daaih hnangv daaih lamh deix ziangx. Mbuo naaiv ndaangc loh, dangh mienh muoz-doic nzeix cuotv. Dangh mbuo nzeix ndiepv nor daaih lorz mv dauh naaiv. Dangh mv jiex lomc lorz mv dauh. Mbuo naaiv ndaangc loh. Mv deix naaiv dorh daaih zouv sen taang nor. Wuov yungz ging gorx ninh zouv sen taang nor, mv deix naaiv dorh bun ninh zouv sen taang oc. Wuov sen naaiv deix dorh ziangx mi'aqv. Gorx aac, gaax meih naaiv zuov saah? Sen taang mv zuqc ndongc haaix muonc ndaix saah? Mangc gaax. Kuv aqv. Dongh dauh oc, dauh zoux sen taang kuv naaic. Mv dauh zouv sen taang. Mv dauh zouv hnaangx kuv. Duqv, duqv naaiv dingh aqv. Nyei gong ziangx aqv nzunc. Yie deix gaav ga'naaiv ndaang la'haaix hnangv. Ok, meih nongc naaic meih dorh mingh aqv nzunc. Deix naaiv ninh mbuo zoux daaih ziqv nor oc. Gaeqv daaih laapc haaix nyungc. Laapc jienv daaih manc daaih ziqv nor. Gaax mv ceng naaiv. Ceng ninh mbuo orv wuonh nor, orv opv nor, mangc ga'naaiv. Ga'naaiv ndaang zungv gaengh njiec ga'ndiev nyei naaiv. O, zietc nzengc aqv, mv ceng aqv, bapv zietc nyei. Bapv zietc nyei mv ceng. Daaih zoux sen zuoqc nor oc. Njaih sen zuoqc, deix laapc jaang lorh dangh naaiv mbuo siqv aqv. Wuov, caa ziangx mi'aqv. Gorx zouv sen taang nor. Zouv sen taang. Ui, bungx douh faix deix. Douh faix deix dien. Norm lamz zuqc zoux nyei. Nyanc maiv hingh lorqc nyei maah. Ok, naaiv guaax. Nyaam maengc zitv dungz orv. Nyaam zitv hieh orv, mbuo zitv sienh orv. Gaux haic loh, gaux, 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 gaux. Saeng mbungv nor mangc gaax. Haiz nyaam deix naaiv. Ih zanc duqv deix mbiungc nor, gaengh ga'laa yaac maiv nangc njang. Hmuangx-hmuangx nor. Ziepc mbong aqv wuov. Ih ndaangc meih saah? Sen, nor yaac sen oc. Sen nyiemz. Sen nyiemz oc. Gai oc. Naaiv ndau wuov ngongh mbuoqc camv haic. Kungx ngongh mbuoqc camv. Orv dien. Mv an naaiv oc. Mv an. Bouh faaux daaih. Bouh faaux. Cingx ninh mbuo zoux ziangx wuov, ih hitv naaiv yie mbuo nyanc loh. Nyanc taux ndaamv-dingh aqv, ziouc jangx zuqc. Hmuangx lauh hnyouv sie daaih buatc lai hnaangx jangx ziux nyanc ndaangc aqv. Mv baac camv haic oc, mbuo mv gaengh faix hnyouv. Mbuo nyanc njaih orv oc, ih muonz naaiv. Maaih camv dauh nyei oc naaiv. Maaih camv dauh nyei. Nyanc hnyouv meih. Wuonh mau nzengc. Haaix nyungc sen? Gorngv ngongh sen aqv. Zoux duqv ziex nyungc nyei mangc gaax. Mv buatc mbuo nyanc haaix naaiv, guaih gorngv. Mv buatc mbuo nyanc haaix ndau. Longx-longx deix deix. Mangc ga'naaiv nyei zengc mbuo naaiv oc. Hnangv nor, ok, nyaam gorngv mbuo gorngv jienv nor, deix naaiv. Yie maaih zoux Janx-Laauv nyei sen nor. Deix naaiv jai sen zuoqc. Mv ndorm naaiv sen nyiemz. Ndorm naaiv jaan. Sen tang. Sen tang. Gorngv sen hiaang. Sen tang. Sen tang. Maaih zuoqc wuov, sen zuoqc. Dopc zei. Nzengc naaiv yaac korqv nzengc aqv. Nzengc mienh loz nzengc mbuo naaic hnangv. Kuv. Norm naaiv yie hnamv daaih haaix dauh yaac zuqc nongc nyei norm naaiv. Nor naaiv za'naaic maiv daaih bouh yietc naaiv muoz-nyeiv haic mbuo. Mbuo naaic ba'laqc hnangv hlo bouh. Kuv nor kuv jiex nor, California nyei mbiaec naaiv daaih yie mbuo duqv nyanc. Nor haaix linh mbiaec. O, yie zungv gaengh duqv nyanc aqv. O, Daaih mbuo nyanc baac mbuo zuqc ziux yie nyanc naaiv. Wuov moose oc, moose jaan ninh mbuo zorqv wuonh mau daaih. Mv zengx wuov uv zouv wuov gaeng plo naaic, mbuo mienh waac mv hiuv ga'naaiv haaix nor gorngv. O, yie mbuo ih muonz maaih hietc dauh nor nyaam gorngv, maaih hietc dauh maaih nyanc mv deix lai buatc mv waaic yaac. Wuov, maaih nzormc gaax. Deix naaiv faatv nor, mbuo mv gamh nziex ninh bungx naaiv nyanc. Ninh dorh faatv daaih bungx doic mangc gaax. Mbuo nyanc njaih nyei orv mv zeiz nyei oc. Yie mbuo naaiv nyanc njaih orv, buonc nyei oc. Gaaix mbuo nyei saeng-nangh diev, daaih nzangh nzangh nyei. Deix i dauh naaiv. Jaan oc, jaan. Jaan. Oi, ndorpc aac. Ndorpc naaiv zungv gaengh nyanc aqv. Taux jangx maaih ndorpc dongh haaix aqv. O, yiem jienv ndongc naaiv fatv naaiv mv mbuox yie. Hnangv naaiv oc, mbuo naaiv mienh muoz aac, yie mbuo nyanc loh. Ziux dangh lauh naaiv ninh mbuo nyanc nzengc mv liouh yie aac yie. Yie hitv naaiv ziex norm ziangh hoc ninh mangc gaax cie. 8 norm lengh. Ih norm ที่ 15 baac. 14 เดือน 8 14 yie mbuo taux naaiv 8 โมง lengh. Aengx buonv duqv dauh. Buonv duqv dauh, dauh gauh hlo deix hnoi dauh. Yie mbuo se, yie mbuo nyei gong se nzengc mi'aqv. Diuh jauv naaiv mv aax dorngx naaiv yie buonv duqv i dauh mi'aqv oc. Wuov 2015 nor buonv duqv dauh njaaux gouv hlo. Naaiv mbuo buonv orv dorngx se hnangv naaiv oc. Mv maaih ndiangx, mv maaih haaix nyungc, mienh muoz aac, yie ziux deix hlang deix bun meih mbuo mangc oc. Yie buonv saa lomc dorngx daaih hnangv naaiv oc. Tiux mingh, njaih tiux mingh haaix mbuo yaac buatc nyei oc. Dauh mbenc dorngx daaih dapv njaih. Mv duqv nziangx zuqc oc. Naaiv deix yie gaatv guangc lorqc naaiv. Naaiv ninh mbuo, mbuo maaiz wuov naaiv dorh juv dapv naaic juv ngaatc gorngv naaiv. Mv zuqc dapv naaic. Daaih mbuo mingh hlitv dangh njaih oc, mienh muoz aac. Dangh ndau wuov liemh zeih, liemh zeih ndau wuov njaih tiux cuotv daaih leiz yaac buonv nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac wuov ziux mv hingh. Mienh muoz aac, aengx maaih diuc nor ndau wuov, maaih diuc nor mbuo buonv nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo gorngv mbuo ziux jienv nor, dangh mbuo an ndau wuov YouTube nor, ndau wuov maaih deix janx ninh mbuo yaac maiv oix nor, ninh mbuo gorngv mbuox yie gorngv heuc mv dungx hnangv nor nor mv dungx an. Ndau wuov ninh mbuo maaih deix naaiv guanh baav ndau wuov dongh ninh mbuo mv oix mbuo buonv njaih fai ninh mbuo oix mangc naaiv lomc zaangc nyei ga'naaiv nor, ninh mbuo dongh deix naaic ninh mbuo mv oix nor, ninh mbuo haih fiev nzaangc mingh mbuox YouTube. Gorngv nor mbuo dongh buonv nyei ziangh hoc naaiv mbuo yaac mv duqv ziux, mienh muoz mbuo yaac gorngv buatc liuz yaac mv dungx dangx hnyouv, mv dungx faix hnyouv haaix diuc oc. Gorngv mienh muoz mbuo buatc liuz gorngv, ninh wuov, meih mbuo ganh caux jienv daaih mangc, caux jienv daaih wuov buonv nor buatc aqv, baac wuov Naaiv nor nzunc baav naaiv ninh mbuo janx mv nangc oc, bun mbuo hietv YouTube dongh mbuo ziux jienv buonv nyei ziangh hoc naaic oc, ninh mbuo maaih deix ninh hnamv wuov, hnangv nor gorngv ninh hnamv animal wuov guanh wuov deix wuov, ninh mbuo maiv nangc eix mbuo buonv hnangv nor nyei. Tov zuiz camv oc mienh muoz. Yie mbuo baac hnamv jienv gorngv oix ziux jienv bun mienh muoz mbuo muangx, mv baac maaih deix janx nor ninh mbuo fiev nzaangc daaih mbuox yie gorngv hnangv an nor se maaih guanh baav ninh mbuo mv oix nor, laengz zingh oc. Se gorngv mienh muoz mbuo ganh haiz oix liuz oix mangc nor taux jienv daaih oc. Ih hnoi yie mbuo se buov liuz yie mbuo nzuonx aqv. Dieh hnyangx cingx daaih aengx daaih. Ih hnyangx nor se nzengc mi'aqv. Mienh muoz, nor oc, deix mbuo paaix njiec aqv. Gorngv deix mbuox mienh muoz mbuo yie mbuo paaix nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo janx yaac mv bun yie mbuo dapv orqc. Deix mbuo nanv jienv nzuqc deix mbuo paaix njiec naaic, ninh mbuo yaac mv bun yie mbuo, mv bun mbuo yie dapv nor, ninh gorngv mbuox yie mv dungx dapv deix naaic, ninh mbuo maaih guanh baav janx ninh mbuo maiv oix mangc nor, fai dongh wuov ninh mbuo mangc mv duqv nyei, fai ninh mbuo maaih mba'nziu nyei baengc wuov deix nor, buatc nor, buatc liuz nziaamv nor, ninh mbuo haih king wuov ndau fai hnangv nor, ninh mbuo mv bun yie mbuo ziux an YouTube nyei mienh naaiv dapv nor oc. Laengz zingh oc, yie mbuo paaix dangh njaeh, laengz faaux wuov jiex lorz doic, maaih deix doic yie wuov jiex. Yie mbuo paaix dangh njaeh liuz yie mbuo faaux jiex oc. Ganh buangh jiex oc, mienh muoz, bye bye oc. Ninh gorngv bye bye daaih mienh muoz wuov oc. Bye bye, laengz zingh mienh muoz mangc oc. Dingc hnoi daaih caux yie mbuo nziaauc, caux yie mbuo da'naaiv Salom oc. Laengz zingh camv oc, bye bye. Bye bye mienh muoz doic aac. Duqv nqemh deix hnyangx caux yie mbuo daaih oc, caux yie mbuo daaih buonv njaeh, maaih diuc kouv maaih diuc muonh nyei oc, yaauc nyei oc, daaih caux yie mbuo oc. Daaih naaiv gaengh laangc gox lorqc, daaih naaiv duqv 80 aqv. Mv baac nyei njaeh naaiv, nyei duqv i, aav lamh deix nyei duqv bieqc maengx zuiz oc. Mingh taux haaix, mingh taux haaix oc, mienh muoz. Hnangv naaiv oc, bye, laengz zingh camv oc. Mienh muoz doic, yie laengz zingh Tin-Hungh bun qaqv yie. Wuov, Tin-Hungh hnamv yie, bun tengx jienv yie henv nyei. Nyei dorn mbuo mingh taux haaix, yie zunc jienv mingh. Yaac oix mangc njaeh, yaac oix mangc ninh mbuo buonv, yaac oix yangh jauv, yaac haiz muonh nyei oc, mienh muoz doic aac. Mv daaih haaix kouv oc, naaiv deic-bung yangh lomc ndiev mv baac baengh nyei orqc. Da'hnangv ninh mbuo ziux nor baengh nyei, yangh nyei. Laengz zingh oc, bye bye. Mv daaih hec jiex naaiv jauv-hlen hnangv naaiv, mv zuqc nyiex naaiv, haaix daaih bouh dapv cie hnangv oc. Bye bye oc, laengz zingh oc, mienh muoz aac. Dingc hnoi mbuo ganh buangh jiex. Laengz zingh mienh mbuo mbuo mangc oc.